Мадӕлон ӕвзагӕн аккаг аргъ чи кодта, уыдонӕй иуы абон фӕндараст кӕнынц Хуссар Ирыстоны. Йӕ цардӕй ахицӕн зындгонд фыссӕг Харебаты Леонид. Сфӕлдыстадон кусӕджы цымыдис кодта алцыдӕр: уарзондзинад, паддзахады хъысмӕт, адӕмы ахастытӕ, сывӕллӕтты царды ма афтӕ дарддӕр. Кӕстӕр фӕлтӕрмӕ уӕлдай хъӕрмуд зӕрдӕ дардта, ныффыста сын цалдӕр чиныджы. Фӕндыд ӕй, цӕмӕй сӕ рауайа Фыдыбӕстӕйӕн аккаг хъӕбултӕ ӕмӕ ууыл куыста йӕ дзырды фарны тыххӕй. Харебаты Леониды тыххӕй нӕ цыбыр афӕлгӕсты спайда кодтам Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Иры ӕрмӕджытӕй. Харебаты Леонид адӕмӕн йӕхи базонын кодта ивгъуыд ӕнусы мбисы. Йӕ фыццаг уацмыстӕй фӕстӕмӕ ӕрыгон фыссӕджы чиныгкӕсджытӕ бауарзтой. Аив рӕнхъытӕй нывӕзта уарзондзинад, хӕстон цаутӕ ӕмӕ бинонты тыххӕй. Фӕлӕ ӕцӕг хъуыстгонд ссис йӕ роман «Уарзты мӕ денджызы фӕстӕ». Афтӕ ӕнтыстджын рауад, ӕмӕ ма йӕ суанг уырыссаг ӕмӕ гуырдзиаг ӕвзӕгтӕм дӕр ратӕлмац кодтой. Арӕх-иу йӕ уацмысты базонӕн уыдис йӕхи царды нывтӕ. Уыцы миниуӕг ын сӕ кодта ноджы ирддӕр. Дыууӕ нусы арӕныл Хуссар Ирыстоныл цы фыдӕвзарӕн рӕстӕджытӕ скодта, уыдон ӕнӕфӕзынгӕ нӕ баззадысты фыссӕджы сфӕлдыстадыл. Йӕ уацмысты хъайтартӕ арӕх уыдысты хуымӕтӕг адӕм, зындоны дуджы фыдты хсӕн-иу чи бахауд, ахӕмтӕ. Йӕ дзырды фарн ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззад. Нӕуӕдзӕм азты йӕ снысан кодтой газет «Хурзӕрин»-ы редакторӕй. Уым дӕр та Харебаты Леонид йӕхи равдыста иттӕг дӕсныйӕ, адӕмӕн ӕрыгон республикӕйы цардархайды тыххӕй бӕстонӕй хъусынгӕнгӕйӕ. Газеты сӕргълӕууын ын разамонӕджы иунӕг бынат нӕ разынд. Кӕмфӕнды ма куыстаид, йӕхи вдыста фӕзминаг хистӕрӕй. Сывӕллӕттӕн цы чингуытӕ фыста, уыдонӕй та цалдӕр бахастой ахуыргӕнӕн программӕтӕм. Йе мкусджыты зӕрдӕты баззад ӕцӕг патриот ӕмӕ хӕрзӕгъдау адӕймагӕй. Ахӕм уыдысты йӕ уацмыстӕ дӕр, уымӕн ын сӕ адӕм кӕсынц цымыдисӕй. Азтӕ йыл сӕ уӕз куы руагътой, уӕддӕр йӕ удыхъӕд нал аивта. Алчидӕр ӕй уарзта ӕмӕ йын аргъ кодта. Йӕ ном та ӕнустӕм цӕргӕйӕ баззайдзӕн, ӕнӕзӕрдӕхудтӕй цы ирон адӕмӕн фӕлӕггад кодта, уыдоны зӕрдӕты.